it is good that we can be together today for worship. New Testament Christians have been worshiping since the Lord's church started. We're in a situation this morning where we have people from different backgrounds, different languages. And there's a chapter in the book of 1 Corinthians that deals with this. 1 Corinthians chapter 14. In that chapter, Paul describes the worship where people speak different languages. One of the miraculous gifts was the ability to speak languages you hadn't studied. Another miraculous gift was to be able to interpret languages. And Paul made it very clear that in the worship service, people must understand what's being said. He said, if you don't have an interpreter, how can you say amen at the end of the prayer? See, if we just prayed this morning in Chichewa, I wouldn't understand what's being said. If we just prayed in English, many of you wouldn't understand what was said. So having people that speak different languages necessitates having a translator. That's very important. This morning I'm going to talk about the one true church. There is a lot of confusion in the world today concerning different religions. I read something on the internet the other day that said there are over 30,000 different religious groups. And I'm sure since I read that, new ones have started, so that number wouldn't be accurate. We need to ask some questions. First, are all religious groups right? Are they all following the Bible? Is one religious group as good as another? In the world we live in today, there are people that believe in different gods. The Hindus have millions of gods. Buddhism, Confucianism. Is one God as good as another? I remember visiting in Malaysia one time. And we were going into a building and they had a little thing there that was burning incense. And we asked what that was, what it was for. And they said it was offering up praise to the God of that building. And we asked if that God was the God that created the world. And they said, oh no, he's a very small God. He just lives in this one little building. That's not the God we're here to worship today. The God we're here to worship can't be contained in a little small building. He dwells in the whole earth. Is it possible today to study our Bibles and look out in the world and find the one true church? It is. Unity is important. In John 17, our Lord prayed
that all might be one. tikaonanso m'buku la Yohane Yesu anapemphera kuti anthu tonse tikhale amodzi. He said, as thou, Father, art in me, and I in thee. monganso amene amanenera kuti iye ali ndi Atate ali limodzi. That the world might be one in us. kuti makamaka dziko lapansi likhale limodzi. Is the world one religiously? kodi tikakamba za chipembedzo amene za mipingo dziko lapansi pano pali mpingo umodzi? No, as we said, over 30,000 different religious groups. masiku ano pali zipembedzo zambiri. In 1 Corinthians chapter 1 and verse 10, tikaona pa 1 Korinto chapter 1 verse yake ya 10, the Paul said, I beseech you, I beg you, that you all speak the same thing, Paulo atanena kuti ndikupemphani kuti nonse muyankhule chinthu chimodzi. and there be no divisions kuti among you. makamaka pasakhale kugawanikana pakati. Religious division is wrong. muchipembedzo pamene anthu tikugawanikana nzosaloledwa nzosayenera. In 1 Peter 4 and verse 11, pa 1 Petro chapter 4 verse yake ya 11, if any man speak, let him speak as the oracles of God. ananena kuti munthu yense ngati ayankhule malingana ndi mawu a Mulungu. Can we have religious division? kodi tikozokhala ndi kugawanikana muchipembedzo? We do have it. tili nazo ndipo Can we tikugawanikana. have unity? kodi tikozotheka tonse kubwera pamodzi? We could, zikoza kutheka if everyone would agree to follow the same standard. ngati tonse tingagwirizane kuti titsatire baibulo. When we look in the life of Christ while he was here on this earth, tikamakamba za moyo wa Yesu pamene anali pa dziko lapansi pano, he promised to build his church. Yesu analonjeza kuti ndidzamanga mpingo wanga. Christ always kept his promises. ndipo tikakamba za munthu amene amasunga malonjezano ake He osatenga Yesu. never made a promise he didn't keep. Yesu salonjeza zinthu zimene sangakwanitse. In Matthew chapter 16, verses 13 through 18, tikaona buku la Mateyu chapter 16 verse yake ya 13 mpaka 18, when he asked the disciples, who do men say I am? atafunsa ophunzira ake kuti anthu amati ine ndine ndani. They told him, some say you're John the Baptist or Jeremiah or one of the prophets. ena amanena ndinu Yohane kapena Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. And then he asked them, who do you say I am? anafunsa kuti kodi nanga ine muti ine ndine ndani. And Simon Peter answered correctly. ndipo pamene unaonawo Petro anayankha ndi tumubveka. He said, you are the Christ, the Son of the living ananena kuti God. ndinu Yesu mwana wa Mulungu wamoyo. And Jesus said, upon this rock or upon this confession, I will build my church. ndiye Yesu anati pazimene wapomera izi ndidzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili. He built his church. ndipo Yesu anamanga nditu mpingo He wanga. purchased it with his blood, Acts chapter 20 and verse 28. tikaona mabuku la machitidwe chapter 20 verse 28, Yesu akona anagula mpingo wake ndi mwazi wake. Since it's his church and belongs to him, it wears his name. ndipo peza Yesu ndi mwini wake ndipo mpingo ndi wake uliyenera kukhala ndi dzina lake. Can you read from the Bible the name of the church that you're a member of? kodi zingatheke munthu kuwerenga dzina la mpingo amene yoli membala? Can our friends who are Presbyterians and Baptists and Methodists, can they turn to the Bible and read that name in the Bible? tangoganizani zipembedzo zonse zimene zili kunjaku kodi kulingana ndi dzina lawo akozolipeza dzina lawo m'baibulo la mpingo? They cannot. sizingatheke sanga. And if we would study church history, ndipo tikaona mbiri ya mpingo, we would find that most of those groups didn't come into existence till the 1600s. ndipo tikamaonanso zipembedzo zina zinabwera nditu pata mpingo otayamba patadutsa zaka zambiri pafupi 1000 chakuti. 1600 years after Christ purchased his church, some man started a different church. pamene patadutsa zaka zonsezo pamene anthu amayamba no zipembedzo zawo. In Romans 16, verse 16, pabuku la Roma chapter 16 verse yake ya 16, the Bible says, the churches of Christ salute or greet you. timaona pamenepo amanena kuti mipingo ya Khristu ikupatsani moni. Churches of Christ, that's mentioned there plural, is made up of individual congregations. tikakamba za mipingo ya Khristu afuna tanthauza kuti mpingo wa Khristu wadera ili mpingo wa Khristu wadera ikaphatikizana pamanga mipingo ya Khristu. Christ purchased his church. ndipo Yesu anaugula mpingo umene. He built his church. anamanga iye monga amene It analonjezera. wears his ndipo name. lili ndi dzina lake. We should be a part of his church. ndipo tiyenera kukhala mu mpingo umene Yesu anagula ndi mwazi wake. Sometimes people say, oh, the church is not important. amene amanena mpingo ulibe ntchito inu. Who are you to say the church is not important? kodi inu ndinu ndani kuti muyenera mpingo ngosafunika? What was the price that was paid for purchasing the church? kodi mudziwa mtengo umene Yesu anagulira mpingo wake? Acts chapter 20 and verse 28. pa machitidwe chapter 20 verse yake ya 28, He purchased it with his blood. anaugula ndi mwazi wake. Are you saying the blood of Christ is not important? ndio kamene kuti mpingo ngosafunikira ndani kunena kuti mwazi wa Yesu ndopanda ntchito. When you say the church is not important, you're saying the blood of Jesus is not important. mukamanena kuti mpingo ngosafunikira ndani munena kuti mwazi wa Yesu ndopanda ntchito. Yes, the church is important. ndidzoti mpingo ngofunikira ndithu. On the day of Pentecost, when they obeyed the gospel, pa tsiku la Pentekoste
anthu aja atamvera mawu a mulungu the saved were added to the church. ndipo onse amene anapulumutsidwa anawonjezeredwa ku The mpingo. church is the kingdom. Mpingo ndi ufumu wa mulungu. Denominationalism is from man. Tikamakamba za zipembedzo zochokera kwa anthu. You see, men can go out and start their own religions. Zinozotenga munthu wina lezako zoyamba chipembedzo yake lero. I could come to Africa and start the Church of Ron. Munthu akozobwera kuno ku Malawi kapena ku Africa kuti ndipite ndipite mpingo wanga mpingo wa Lonadi. I could come up with my own plan of salvation, Ndikozokhalanso ndi njira yanga yopulumutsira anthu kuti akhale mu mpingo. my own worship, Ndikosankhanso njira imene ndingapembedzere. and my own doctrine. Komanso ndikosankha chiphunzitso chimene ndikufuna. But if I did this, Koma ndinapanga choncho. was the Church of Ron purchased with the blood of Jesus? Kodi mpingo amene wayambitsa iwowawo unagulidwa ndi Yesu? Did it start in 33 AD on the day of Kodi Pentecost? unayamba pa tsiku la Pentekosto? Were the 3,000 that obeyed the gospel added to the Church of Ron? Anthu awayambira 3,000 anamvera uthenga uja anawonjezeredwa ku mpingo amene ayamba awawu. No. Ayi. I have no authority to do that. Ndilibe mphamvu yoyambira mpingo. I can go to an area and start a congregation of the Lord's church, Ndikoza uthenga upita ku malo enako kayamba mpingo wa Yesu nditu. because Luke 8 and verse 11 says the seed of the kingdom is the word of God. Chifukwa likaona buku la Luka kunena kuti mawu a Mulungu ali ngati mbewu. When I go to a nation that there is no church of Christ, Ndinapita ku malo kumene kulibeko mpingo wa Khristu. and I plant the seed, the word of God, Ndipo ndalalikira mawu a Mulungu. what we will have is Christians. Ndali kumeneko kukhala Khristu. They'll be Christians just like you are. Kokhala Khristu ngati mmene mulili. They'll wear the same name you wear. Akozovala khala ndi dzina ngati mmene They'll mulili teach nalo. the same plan of salvation. Akozomapulitsa njira yachipulumutso They'll have the kumenerera. same worship. Komanso akozokhala upembedza mmene ife tikupembedzera. The true church, the one you read about in the New Testament, Mpingo amene timapeza mu chipangano chatsopano is not a denomination. si mpingo ngati wa zipembedzo. I know this happens to me, probably to you as well. Izi ndidziwa zinachichitikira ife mwina nenanso zinakuchitikira. When someone finds out that you're a religious person, Munthu akadziwa kuti ndi wopemphera, they say, "Oh, what denomination are you a member of?" zinamafunsa kuti inu ndi wa chipembedzo chanji. And when I'm asked that question, Ndipo ine munthu akandifunsa funso limenelo, I don't say, "Oh, I'm a member of the Church of Christ," sindimawathamangira kuti ndine memba la mpingo wa Khristu wake. because they just asked, "What denomination are you a member Chifukwa of?" aja amafunsa kunena kuti ndi wa chipembedzo chanji. Should I answer by saying, "I'm a member of the Church of Christ denomination"? Kodi ndinene kuti ndine memba la mpingo wa Khristu ngati zipembedzo zinazi? No. Ayi. The Church of Christ is not a denomination. Mpingo wa Khristu ndosiyana ndi mipingo ina. Denominations were started by men. Zipembedzo zina zimayamba ndi anthu. They were not purchased by the blood of Christ. Samagulidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. The church I'm a member of Mpingo amene inu ndine lili mamemba. was started by Jesus Ndi Christ mpingo amene unayambidwa ndi Yesu and was Khristu. purchased with His Ndipo blood. anagula ndi mwazi wake. In order to get into that church, I had to obey the gospel. Kuti nanenso ndikhale memba la mpingo amene ndinopera mawu a Mulungu. The church is made up of the called out. Mpingo umapakidwa ndi anthu amene ayitanidwa. By the gospel, they have been called out of the world, Ayitanidwa ndi mawu a Mulungu kuchoka ku dziko lapansi. and they have been translated into the kingdom of His dear Son. Ndipo atengedwa kubwera mu ufumu wa mwana wake Yesu Khristu. Christ only promised to build one. Yesu analonjeza manga mpingo umodzi. He didn't say, "I will build many churches." Yesu sanalandi manga mipingo 20 pano. He didn't say you can just build your own Kapena church. sanalandi Yesu akozo manga mpingo umene aufuna. He said, I'll build my church. Yesu anena kuti ndipanga mpingo wanga. In Ephesians chapter 1, verses 22 and 23, Tikaona mabuku la Efeso chapter 1 verse 22 mpaka 23. we learn that Christ is the head over the church, Timaona ponso kuti Yesu ndiye mutu wa mpingo. which is His body. Ndipo mpingo ndi thupi lake. Notice that verse says the body and the church are one and the same. Ngati muone thupi ndi mpingo pa verse imene yakuti ndi chinthu chimodzi. How many bodies does Christ have? Kodi Yesu ali ndi matupi angati? Is He one head with 30,000 different bodies? Kodi Yesu ali ndi mutu umodzi koma matupi 20, 30? What would you do if you saw a man walking through this compound with one head and 3 different bodies? Kodi kuti chingachitika chani taona munthu akuyenda papa ali ndi mutu umodzi koma matupi atatu? You would probably run. Ambiri mwina alikhoza pano. This is not normal. Pasizoyenera kuti zitero. You have one head Munthu aliyense ali ndi mutu umodzi, and one body. alinso thupi limodzi. The Lord is the head Yesu ndi mutu of His one body, wa thupi lake the limodzi. church. Mpingo wakewo. In Ephesians 4, verses 3 through 6, Pa Efeso chapter 4 verse 3 mpaka 6. He talks about keeping the unity of the Spirit and the bond of peace. Anakamba kunena kuti tikhale pamodzi posuka umodzi wa mzimu. He says there is one Lord, Ananena kuti kuli Ambuye amodzi, one faith, kuli chikhulupiriro chimodzi, one baptism, ubatizo ndi umodzi, one God, komanso Mulungu ndi mmodzi, one Father above all,
komanso atate wathu ndi mmodzi. Now, when we look at this verse, Ndetikaona zimenezi, people are quite content to say, oh, just go to the church of your choice. anthu amanena zopanda ntchito zimene zalesa kupita mpingo umene angakonde. What would you think of me if I stood before you this morning? Takuganizani ne tayimirira pano kutsogolo mene tayimirira Mulungu. And if I said, just believe in the God of your choice. alesa zikhulupirira Mulungu amene angakonde. What would you think if I said to you this morning, just believe in the Savior of your choice, the Lord of your choice? alesa akhulupirire mpulumutsi alesa amene angakonde. It doesn't matter. Zopanda ntchito lwakonda ndani. One Savior is as good as another. Mpulumutsi ngambirimbiri alesa akupulumutsani. You would say, no, preacher. Mukozonera aya. This is not right. Sizoona zimene munenazi. There is but one God. Mukozonera ndi Mulungu alipo mmodzi. There is but one Jesus Christ. Yesu alipo mmodzi. But the same verse that says that says there's one body. Komanso vesi imene imanena kuti Mulungu mmodzi komanso Yesu mmodzi kunena kuti pali mtumiso limodzi. And that body is the church. Ndakuloti thupilo ndi mpingo wake. In 1 Corinthians chapter 12 and verse 13. Paona Korinto chapter 12 verse yake ya 13. For by one Spirit Akunena kuti mwa mzimu mmodzi. are we all baptized into one body. Tonsefe timabatizidwa so muthupi limodzi. Whether we're Jews or Kaya Gentiles, ndinu Ayuda kaya mitundu. bond or free. Kaya wa kapolo kaya wa umasuka. So when you are baptized, to have your sins washed away, but you're baptized into the body, Pamene timabatizidwa ndi machimo athu amachotsedwa komanso timaonjezereka ku mpingo wake. which is the church. Umene uli thupi lake kapena mpingo wake. Denominationalism is a man-made religion. Zipembedzo zambiri amangopanga ndi anthu amene aganizira amene ayiperera. Man-made religion is false. Zipembedzo zimene munthu amapanga zosapulumutsa. It is a waste of time. Ndikungoraitsa nthawi. Suppose we make a little god out of wood and carve it out. Tangoganiza amene pamene atenga thabo akulisemasemo panga ngati munthu. And we put it on top of the building. Ndetayika pamwamba ngati apo. And we come every day and kneel before that and pray to that God. Tibwera umaligwadira chichera sema chicha. What can that little wooden thing do for us? Kwani chimene sema chicha chikozoripangira chani fi? We're wasting our time. Tongoraya nthawi fata sema roka. That's not God. Si Mulungu amene uja. In Mark 7 and verse 7, Mabuku la Marko chapter 7 verse 7. howbeit in vain do they worship me, Anthu ena amapembedza Mulungu mwachabe. teaching for their doctrines the commandments of men. Kumaphunzitsa zikhalidwe zawo ngati malamulo a Mulungu. If you're a part of a church that's teaching the doctrines of men, you're worshiping in vain. Ngati munthu uli muchipembedzo chimene chimaphunzitsa zofuna munthu, uli muchipembedzo yosathandiza. In Matthew 7 and verse 21, Matthew chapter 7 verse 21. it's not everyone that says, Lord, Lord, that'll be saved, Si aliyense amene amanena ambuye ambuye adzapulumutsidwa, but it's those who do the will of God. koma okhawo amene amachita chifuniro cha Mulungu. In Galatians 1 verses 6 through 9, Pabuku la Galatiya chapter 1 verse 6 mpaka 9. Paul wrote and said that he was amazed how that they were so soon removed from the gospel Paulo anadabwa pamene pajana akhristu la Galatiya amene akusinthira mwachangu. to another gospel. Akusiya ulaliki wa Mulungu akupita ku ulaliki wina. And then he goes on to say, which is not another. Ndananena kuti sikuti ndi ulaliki wina kwenikweni kapena mawu ena ayi. In other words, there's not two gospels. Akunena kuti mawu a Mulungu si alipo awiri. There's not five gospels. Kapena mawu a Mulungu kuti alipo 5 ayi. There's certainly not 30,000 Kapena kuti gospels. mawu a Mulungu alipo 30,000 kaya chani uko. But he said there's some that trouble you Koma kunali anthu ena amene akuzungutsani inu. and would pervert the Ndipo gospel. akukusocheretsani. There's a lot of individuals perverting the gospel Pala anthu today. ambiri masiku ano amene akusocheretsa zawo ndithu. You don't need to be a part of that. Ndipo muyenera kuti musakhale nawo gawo limenelo. Denominationalism rejects the authority of God. Tikakamba zipembedzo zimasiya za mawu a Mulungu. God tells us about His church and what He wants to do. Mulungu amatiuza mpingo wake komanso zimene uchita. And man comes along and says, oh, no, I can come up with a better plan than Ndipo munthu that. amene kuti azipezo ayi koma nazo ndikokhala njira iyi. I'm not going to be a part of God's church. I'm going to start my own church. Amalasi ndikhala mpingo wa Yesu ndikhala ndi wanga. Ours will be better. Watu ukokhala wabwino posa wa Yesuwo. Can we do anything better than God? Walikozopanga mpingo wabwino posa mpingo amene anakoza Yesu. Did God ever make anything that was less than perfect? Kodi Mulungu anapanga chinthu china chimene chisali changwiro. All things that He did are perfect. Zonse zimene Mulungu anachita ndi zoyenera zokwanira. He has a perfect plan. Ali ndi njira yabwino. He has given us the perfect book, the Bible. Anatipatsa buku lokwanira bwino Baibulo. We must obey and do His will. Tiyenera kungotsatira zimene Mulungu anatiuza. In 2 Peter chapter 1 and verse 3, Tikaona 2 Petro chapter 1 verse 3. the Bible says that He has given to us
all things that pertain to life and godliness. pamene kubhaibhelo amatiuza kuti mulungu anatipatsa ife zinthu zonse zofunika pa moyo wathu komanso pa chipembedzo. Now, where are those things? Kodi zinthu zimenezo zili kuti? All things that pertain to life and godliness are right here. Zonse zimene anatipatsa mulungu zili m'buku lopatulika bhaibhelo lake. Now, if He's given us all things that pertain to life and godliness, Ngati mulungu anatipatsa ife zonse zofunika mu moyo wathu, what else do we need? kodi ife tikoza mafunanso chani china? And if we come up with something that's not found in His Word, Ndani tinabweretsa zinthu zine zimene sizipezeka m'mawu a mulungu, then it doesn't pertain to life and godliness. ndeni zimenezo si za mulungu sizolokera kwa mulungu. We should not reject the authority of God's Word. Tisakane zimene mulungu anatipatsa. Colossians 3 and verse 17 Pabuku la Kolose chapter 3 verse ya 17. tells us whatever we do, we're to do it by the authority of Christ. Chero semene ngachite lichite kuchokera pa ulamuliro wa Yesu Khristu. We need to ask some questions. Chenera mafunsa mafunso ndithu. If you're a member of a religious organization that you can't read about in the New Testament, Munthu lakhala ndiwe member wa mpingo umene sungaupeze buku lopatulika. by what authority are you a member? Kodi mulungu mpingo umenewo kuchokera pa ulamuliro wa ndani? Where is your authority to be a member of a church that's not mentioned in the Bible? Kodi ulamuliro umenewo muutenga kuti mukhala member wa mpingo umene m'Baibulo mulibe? By what authority do you teach that once saved, always saved is true? Kodi timazitenga kuti umakhulupirira ako akapulumutsidwa kamodzi basi zakwanira zimene zosapangenso kanthu? Not the Bible. Baibulo mulibeko zimenezi. By what authority would you teach, oh, one church is good as another? Kodi ulamuliro ndimatenga kuti unalolame mipingo yonse iyi yabwino iyi palibe kuno? By what authority would you teach that you just accept Christ as your personal Savior, then you be baptized later? Kodi zinthu zili zimene timazitenga kuti kukhulupirira ako angolandira Yesu basi wapulumutsidwa osanabatizidwe? That's not found in the Bible. Baibulo mulibe zinthu za mtundu The umenewo. religious groups that are out there today, and they're worshiping God today by beating the drum and playing instruments of music. Where's their authority? Zipembedzo zambiri panonga kumenya zida kwambiri kuti madansi magitala amenemo kodi amazitenga kuti? Their authority is some man, Ulamuliro akutenga kwa munthu osati kwa mulungu. not the Word of God. Chifukwa wa mulungu sanatipatse ulamuliro umenewo. The one true church was built according to a pattern. Tikaona mpingo unamangidwa alipotengera ndondomeko ya mulungu. A pattern is like a blueprint or a drawing that someone might have to build a house or a building. Timadziwa munthu akamamanga nyumba amakhala ndi fulani kamene ndondomeko yake. This pattern is set forth in the Word of God. Chimodzinso mpingo mulungu anapatsa ndondomeko yake pene ndi buku lopatulika. God has always given man a pattern. Mulungu samangosiya munthu, mulungu amapereka ndondomeko kwa munthu. In Genesis 6, Noah was given a pattern. Buku la Genesis chapter 6 Noah anapatsidwa ndondomeko yake yomangira. He was to make an ark. Anamuwuza kuti amange chombo. God told him what kind of wood. Anamuwuzanso mtengo umene angagwiritse He ntchito. told him how long he wanted the ark, Anamuwuza amene chombo chene kukhalira kutalika kwake. how wide, Komanso mulifupi mwake. how tall, Komanso mulitali mwake. how many stories. Komanso chikhale kwati cha zipinda zingati. He even told him how many animals to put in the ark. Komanso anamuwuza kuti munyumbamo mulowe nyama zingati. There was a pattern. Panali ndondomeko ndithu. When Moses made the tabernacle, Pamene Mose amapanga nyumba ya mulungu, he did it according to the pattern. anapatsidwanso ndondomeko. We ought to follow the pattern Inu ndine today. timenera kutsatira nditu ndondomeko ya mulungu. Now, a lot of times when we talk about the one true church, Nthawi zambiri tikamakapaza mpingo na individuals ask questions. nthawi zina anthu amafunsa mafunso. I've been asked this question many times. Ndanenso ndakandifunsira mafunso amene nthawi Maybe you've been asked this komanso question. mwina inanso munafunsidwa mafunso amene. They will say, are you saying that only members of the Church of Christ will be saved? Nthawi zina anthu amafunsa kuti kodi mukulolanda zoti okhawa amene ali mu mpingo wa Khristu ndi akapulumuke. Is that what you believe, that only members of the Church of Christ will Amafunsa be kuti kodi saved? mumakhulupirira kuti mpingo wa Khristu okha amene akapulumuka akulu inu. Let's analyze that question for a moment. Ndani kufuna timuone funso limenelo. First of all, the word saved. Mtambi adamekuona kuti kodi kupulumutsidwa nkulani. What does it mean to be Kodi akati saved? munthu wapulumutsidwa amakhala wachita chani? To be saved is to be forgiven of your sins, Munthu akati wapulumutsidwa amakhala akhululukidwa machimo ake. to have your sins washed away, Machimo ako achotsedwa. according to Acts 22 and verse 16. Tikaona mabuku la machitidwe chapter 22 verse yake ya 16. Ephesians chapter 1 verse 7. Aefeso chapter 1 verse yake ya 7. To be saved eternally means to go to heaven. Mama ati kakambale munthu wapulumutsidwa kwamuyaya ndeni munthu woti apita kumwamba. To be saved means to be born again, John Kakambale 3. munthu
apulumutsidwa ndi wabadwa tsopano mabonerenga ndi buku la Yohane chapter 3. To be saved means to enter the kingdom. Tikakamba kuti munthu apulumutsidwa ndi walowa mu ufumu kapena mpingo wa Yesu. To be saved means to be a part of the family of God. Ndi walowa mu banja la Yesu Khristu limene lili mpingo wake. Galatians 3:26 and 27. Tikaona mabuku la Galatians chapter 3 verse 26 and 27. To be saved is to be added to the church, Acts 2:47. To be saved is to be in the body of Christ. 1 Corinthians 12 and verse 13. So we've looked now a little bit at what it means to be saved. Now let's look at the other part of the question. What is the church of Christ? We looked at Matthew 16. How that Christ purchased his church. He built it. It wears different names. In 1 Corinthians 1:2, it's called the Church of God. Romans 16:16 is called the Church of Christ. But the Church of God and the Church of Christ in the Bible are not two different denominations. It's referred to as the Church of the Firstborn. The church is the kingdom. The church is the family. The church is those who have been saved. Now, in view of all of that, let's go back and ask the question again. Are you saying that only members of the Church of Christ will be saved? Let's ask the question in a different manner. Will only those who've been born into the family of God go to heaven? The answer is yes. Will only those that have had their sins washed away by the blood of Jesus Christ go to heaven? The answer is yes. Will only those who are the children of God go to heaven? Yes. Will only those who are in the kingdom of God go to heaven? Yes. So all of these things that we've said is the same as saying members of the Church of Christ. So we must do what God said to have our sins washed away. When we do that, He adds us to His church. We don't join the church of our choice. And we discussed that a little bit. And we pointed out, no, it's not a sixth act of worship. There's only 5. But it is an extension of the preaching. And when you study all acts of worship, there is exhortation in every one of them. In our prayers, we exhort one another. Surely we're encouraging others to be a part of members. And when the gospel is preached, we're encouraging folks to respond to what they heard. In Acts chapter 2, on the day of Pentecost, Peter and the other apostles preached. Part of Peter's sermon is recorded for us. I know it's not all recorded, because Acts 2 and verse 40 says, with many other words did he testify and exhort. So we don't have everything that Peter said. But he preached to them about Jesus. He told just one person. And I try to teach that one person the gospel of Jesus Christ. And I try to tell them that they're lost in their sins. And they need to be baptized. And after I tell them all of that, I don't just get up and walk out. I look at them.
And I say, in view of what we have learned today, wouldn't you like to be baptized right now? See, if you don't ask many times, they won't do it. Their soul is very important. What is more important to the church than the souls of men and women? So I want to exhort that person, whether it's one person, or whether it's several thousand people. Today we've been studying about the one true church. And I'm not going to just say, well, thank you for your attention and go sit down. I've told you about the one true church. You may be here and you're not a member of that one true church. God wants you to be a member of that true church. We want you to be a member. We're going to encourage and exhort you that right now you would come forward with a desire in your heart to be a member of that one true church by obeying the gospel of Jesus Christ. And if you're not a faithful member of the Lord's church, we're exhorting each of you to look into your hearts. It would be a serious thing to die today and face God unprepared to meet Him. So let me encourage you. Let me exhort you. Let me plead with you that if you're not right in the sight of God, to make yourselves right now. That's why we extend the invitation. Because the love of souls. And who should love the souls of men and women more than the Lord's church? Let's keep on extending the invitation and exhorting and encouraging men and women to take that opportunity right then to obey the gospel. Now we all know you don't have to obey the gospel during an invitation song. You can do that tonight or tomorrow. But while we're here, while the lesson is fresh in your mind, while we're singing to admonish and exhort and encourage you, why would you not want to obey the gospel? So we're going to do that right now. We're going to call the song leader to come. He's going to sing a song. Most of these songs encourage and admonish. They're designed to teach. And we're hoping that you will heed the gospel call. That you'll come right now and obey the gospel. Think about that. We're praying that that's what you'll do. If you need to do that, come forward right now. Abala kumayima mbali ugu alongwa kumayima ugu tikatero tikandi kulowa no gaula gonero tikajuma pamenepo.